Le gouverne de Mongolie a adopté en 2020 el tradicionau programa nacional per l'escritura de mongol, en 56 mesures que vão assegurar l'implec legal e public de l'escritura tradicionau de mongol. En efeito, en 1946, l'adaptació de l'alfabet cirílic reemplaçà l'alfabet tradicionau promude l'influenza soviética e cirílic è largament majoritari en Repubblica de Mongolia despús ençà. Et hudum mongol betchik l'alfabet tradicionau este derivat de l'alfabet uigur made weisens an zendarre, que tus ting implegat en Mongolia interior, c'est-à-dire era partanessado a China. E tresa o Programa Nacional per l'escritura de mongol, que deverá estar completata 2025, mesmo moment e que te site de govern mongol que dengue disponibili en alfabet cirílic sunke, ja que este alfabet escribe de houden baix, nei pas dengue hero adattata du implec sus internet.